Pak Camat jual tomat. Yang beli harus hormat. Kalau kita umat Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulah, linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Puji dan syukur saban sabe tanyoe mak dan ayah keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah telah menciptakan langit dan bumi dan isi kedua-duanya. Allah neuciptakan makhluk mak berpasang-pasangan, beutôi? Na uroe, na malam, na inong, na agam, na nyang putéh, na nyang itam, na nyang paneuk, na nyang panyang, na nyang maméh, na nyang masam, na nyang ék u glé, na nyang jak u blang, na nyang pula peudé, na nyang pula kacang, na nyang kafé, na nyang Islam. Bandum-bandum nyan adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Bandum-bandum nyan merupakan ujian dari Allah. Tanyoe bandum mak udeb lam donya geu-uji lé Allah, geu-uji. Seandainya dunia kon teumpat ujian, jeuet tapeugah Allah hana adé. Pakon hana adé? Po pulan jih kaya geubri lé Allah, lôn gasien. Po pulan jih seunang geubri lé Allah, lôn susah. Po pulan jih wajah ganteng, tari meuble-ble putéh, ilôn itam lagée droe peulaken. Hana adé Allah tapeugah seandai jih donya kon teumpat uji, kon teumpat ujian. Makanya donya geu-uji lé Allah, peue nyang ka lheueh geubri bandum adé. Salawat dan salam hana tuwoe cit, yaitu keuroh janjongan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Nabi nyang ka lheueh neumé geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari alam seumbah Lata, Uzza, Manata dan Hubal keu alam nyang seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon seubab lé Nabi manusia udeb meuatoran di ateueh peurmukaan bumoe. Seandai hana Nabi mak, manusia udeb hana atoran. Maka oleh karena nyan wajéb ingat Nabi uroe dan malam. Nabi Muhammad. Jeuet. Nabi Muhammad wajéb taingat, pang ulée umat bansigom donya. Nabi Muhammad wajéb taingat, pang ulée umat bansigom donya. Sangkira hana Nabi Muhammad, laôt ngon darat hana geupeuna, hana geupeuna. Langét ngon donya hana geupeuna, hana geupeuna. Ho, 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 ho. Lom. Meunyoe lom bèk woe-woe teuk tatôb ngon lagu, beuh. Dan kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam memperjuangkan agama Allah. Para sahabat Nabi mak watée neupeujuang, mereka ke laut sama mendayung, ke gunung sama mendaki. Rugi sama ditanggung, untung sama dibagi. Itulah ciri khas para sahabat Nabi. Nyan ban mulia sahabat na, nyan ban akhlak sahabat na, nyan ban jujur sahabat na, nyan ban amanah sahabat na. Nabi beda ngon ureuëng tanyoe. Ureuëng tanyoe watée beujuang, keu laut sama meudayung, keu gunong sama meundaki. Rugi sama ditanggung, trok bak untông ka hana bagi-bagi. Sidroe uet. Di uet. Keu ma droe diyue. Uet. Keu inong droe diyue. Uet. Keu aneuëk droe diyue. Uet. Keu masyik droe diyue. Keu keuluwarga droe mandum diyue uet. Watée beujuang ngon ureuëng laén, watée uet ka hana roh ureuëng nyan. Neuteupeue uet kan? Meunyoe basa kamoe dih uet, meunyoe inoe keuh lagée Pak Geuchik peugah meunoe, pantak. Dan nyang kamoe muliakan, yaitu nyang kamoe hormati Pak Geuchik gampông nyang tanyoe muliakan nyoe, dan juga kepada perangkat-perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha lorong, tuha pakat, tuha adat, dan juga nyang kamoe muliakan yaitu ketua pemuda dan juga kepada pemuda dan pemudi, dan nyang kamoe hormati kata-kata keumuliaan yaitu kepada pimpinan pesantren nyang tanyoe muliakan nyoe, yaitu Phon Son Kheun Walid, Abi, gurée kamoe, pimpinan dayah, beserta keluarga besar beliau sekalian. Mudah-mudahan Allah neupeupanyang umu dan neubri keubeurkahan, mudah rezeki, dan seulamat iman. Dan juga kata-kata keumuliaan kepada santri-santri, baik santriwan ataupun santriwati yang telah duduk dengan rapi, mereka akan mendengarkan satu cerahan pada malam ini, yaitu Isra wal Mi'raj. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Jadi, hai mak dan ayah, sigohlom tapeugah teuntang Isra wal Mi'raj, tapeugah lé bacut mak, udeb mak dan ayah na lhée boh pilehan. Nyang peurtama yaitu piléh donya seumata-mata. Nyang keudua, piléh akhirat seumata-mata. Nyang keutiga yaitu piléh keuduanya, dunia dan akhirat. Hanya bék karu. Bék karu kupeuseunang dong. Ureuëng piléh donya seumata-mata, mak. Di gobnyan ubena keuinginan nafsu bandum geupeuturot. Peureulée rumoh beuna meulhée tingkat, moto beumeukilat, sipatu beumeujungkat, nyang agam-agam inong beumeukilat. Peuhaleue peuhareuem noe peuruman sapai. Neuteupeue noe peuruman sapai? Hana peuruman sapeue. No problem. Peuhaleue peuhareuem hana meutahu gobnyan, pokok jih ubena keuinginan nafsu beuteucapai. Nyan ureuëng piléh donya seumata-mata. Nyang keudua, ureuëng piléh akhirat seumata-mata. Ureuëng piléh akhirat seumata-mata, hai mak. Gobnyan udeb seudeurhana, geuhareukat jeuet keu ibadah, ibadah ka jeulaih jeuet keu ibadah. Tujuan seumata-mata peusiab amal untuk lôb keudeh u alam barzakh, untuk udeb uroe akhirat. Bahkan hai mak dan ayah, meunyoe tadeungoe ceurita-ceurita ureuëng awai ibadah, ureuëng piléh akhirat seumata-mata. Peureunah neudeungoe, mak, saboh ceurita na jameun sidroe wali Allah, ureuëng inong ahli ibadah, bék tapeugah ureuëng agam, ureuëng agam cit le kayém tadeungoe. Ureuëng inong ahli ibadah, nan gobnyan itu Rabi'atul Adawiyah. Dubna tingkat Rabi'ah Adawiyah ibadah keupada Allah, meukawen talé tingat geuh. Na lam kawan nyoe hana tingat lé meukawen? Na? Apa takue uroe malam nyan lé. Rabi'ah Adawiyah hana lé tingat meukawen, nyan ban cinta keupada Allah. Bukti jih bak saboh uroe troh lhée droe peumuda, mak. Troh lhée droe peumuda bak Rabi'ah Adawiyah. Nyang peurtama nan gobnyan Hasan Basri, Malik bin Dinar, Sabit Al-Bunani. Lhée droe troh peumuda bak Rabi'ah Adawiyah. Totok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe luwa?" "Kamoe." "Peue kamoe peugah nan?" Peugah treuk nan Hasan Basri, Malik bin Dinar, Sabit Al-Bunani. Rabi'ah hana teubiet lam kama gobnyan, geudeungoe ureueng agam di luwa. Beda ngon ureueng tanyoe mak kan? Tanyoe meuseu na ureueng kangkot bak jurông nyan. Eungkot, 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 eungkot. Nyan dari rumoh jilbab tam teumeung cok ngon bajée éh keudeh bak raga eungkot gob aju. Peungkat eungkot, Surayani na, Mulôh Beurindu na, Mulôh. Nyan bajée, nan hai, nan takue bajée ka jeuet jila raga gob nan. Di ureueng kangkot hana peue, nonton ata pri. Nyan ban tingkat geutanyoe. Jilbab hana teumeung pakèk. Tapi Rabi'ah Adawiyah, troh lhée droe peumuda rumoh lam kama hana teubiet, tanyong sagai soe luwa. Peugah Hasan Basri, Malik bin Dinar, Sabit Al-Bunani. Peue tujuan ureueng droen jak bak lôn, geutanyong lé Rabi'ah. Meunoe hai Rabi'ah hai. Kamoe teupeue bahwa gata sidroe ureueng inong gohlom na suami. Gata gohlom tameukawen. Dan gata sidroe ureueng ahli ibadah. Adak jeuet beutameukawen. Singoh watée tan lé gata, tinggai aneuëk gata nyang teuka sambong peujuangan sama lagée peujuangan gata. Na keuturonan, makanya tameukawen. Geutanyong lé Rabi'ah Adawiyah, "Ngon soe malôm meukawen?" "Hai teuntée ngon ureueng agam, kamoe pih na lhée empat, peue ngon gobnyan, peue ngon gobnyan, peue ngon lôn, hai dak jeuet cit beu ngon lôn." Tari ureueng keu ureueng brok hi, keu ureueng jelek, lagak ureueng tari. Geutanyong lé Rabi'ah Adawiyah, "Lôn tem meukawen ngon salah sidroe ureueng droeneuh nyang paleng além soe lam kawan droeneuh?" Nyang paleng além geutanyong. Tanyoe kiban tatanyong mak meunyoe troh peumuda nyang lakée aneuk dara teuh? Kiban tatanyong? Lôn kalon daerah gob ideh. Daerah gob ideh troh sidroe peumuda ijak ngon Honda, ubé raya Honda, ubé kubeue. Tara raya Honda lé nyoe, hana beureupeue tu. Ijak peumuda u rumoh, reng, Honda jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na gam?" "Hai rencana mak ilôn keuneuk meunyanyan ngon si Dedek." "Ah, si Dedek toh?" "Hai aneuk mak, kamoe ka trép meuturi masa jak sikula SMA. Jadi nyoe ka tamat SMA kamoe. Jadi ka lheueh janji-janji dua." "Janji peue?" "Alah, trok tingkat nyan nyang janji SMNTN." "Janji meukawen." "Peue ék neubi keu lôn dara droeneuh jeuet keu makmum lôn, lôn sibagai imum jih?" Nyoe bak lakée aneuk gob beujeuet keu imum jih. Gob ri jeuet keu imum jih. Nyoe lam gampông, lam meuseujid hana roh makmum. Kiban mak ék neubi. Nyan ladôm ureueng inong kiban tanyong ladôm ureueng syik. "Beutôi gata jak lamar aneuk lôn?" "Beutôi." "Ka siap?" "Siap." "Pat takeureuja gata aneuk? Dubna useuha, dubna méuh ka takeubah, dubna gaji sibuleuen. Singoh watée lôn jok aneuk lôn keu kah bék kapeudeuk. Seulama ngon droe kah hantom peunah rasa deuk lom saboh watée. Bék trok bak kah kapeudeuk aneuk kée. Lheueh kumeukawen meunyoe lagée nyang keujadian kucok pulang. Lheueh kucok pulang keu lé lagée sot kujok keu gob hai tuwöng. Maka jih beuingat-ingat meunyoe ka lamar aneuk lôn, ék kabi nafkah keu jih, ék kabloe bu." Nyan ladôm ureueng, na satu usai nyoe mandum lagée nyan. Ladôm ureueng syik. Jareueng that-that sidroe ureueng syik geutanyong bak calon linto barô aneuk geuh, "Gata jak lamar aneuk lôn neuk?" "Beutôi mak." "Pat tabeuet awai?" "Doa seumayang ka beureh. Doa kunut ka jeuet. Doa manoe lom jeuet." Ladôm ureueng meuteupeue na dan doa manoe nyan aneuk ka seuleusai neupo. Jareueng ureueng syik teumanyong troh tingkat nyan mak jareueng. Jadi hana pih beungéh gob. Na sidroe dua. Na, mudah-mudahan na. Tapi Rabi'ah Adawiyah geutanyong bak ureueng agam nyan nyang paleng além soe lam kawan droeneuh. Nyang paleng além nyan keuh Hasan Basri. "Lôn tem meukawen ngon droeneuh hai Hasan Basri, na syarat." "Peue syarat?" "Lôn jok peuet boh peurtanyaan. Apabila jeuet neujaweueb salah saboh, uroe nyoe laju siab lôn jeuet keu istri droeneuh. Uroe nyoe laju cok lôn jak meunikah sah jeuet keu inong droeneuh donya akhirat. Sitanyong. Ka siab? Siab. Geujok teuk peurtanyaan lé Rabi'ah mak, "Wahai Hasan Basri, manusia lam donya bandum-bandum akan woe bak Allah, akan maté. Kullu nafsin zaikatul maut. Hana terkecuali bandum akan maté. Watée maté manusia, dua boh kemungkinan. Na nyang maté dalam keadaan su'ul khatimah, na nyang maté dalam keadaan husnul khatimah. Na nyang maté kafé, na nyang maté seulamat iman manusia watée nyan. Lôn tanyong bak droeneuh, hai Hasan Basri, lôn singoh watée maté peu kheueh seulamat iman ataupun maté kafé?" Teublek-blek mata Hasan Basri, payah garo-garo ulée. Meunyoe nyan peurtanyaan hai Rabi'ah hai, jangankan naseb gata, lôn meunaseb droe hana lôn teupeue lom peue seulamat iman atawa han. Han jeuet neujaweueb? Han. Saba Hasan Basri, na lhée boh treuk. Peurtanyaan nyang keudua, wahai Hasan Basri, manusia singoh óh ban lheueh maté bandum geutanom akan geukeubumikan. Óh lheueh geuseumiyueb troh dua droe malaikat, yaitu Mungkar dan Nakir. Tugas malaikat geuteumanyong manyét lam kubu, "Ma rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka." Geuteumanyong lé malaikat dua droe nyan bak manyét lam kubu. Manusia lam kubu na nyang jeuet jaweueb, na nyang han jeuet jaweueb. Manusia nyang jeuet jaweueb watée nyan geukeubah bak saboh teumpat nyang mulia. Nyang han jeuet jaweueb akan geusiksa sampoe kiamat donya. Lôn tanyong bak droeneuh, hai Hasan Basri, lôn singoh watée geuteumanyong lé malaikat lam kubu, jeuet lôn jaweueb peue han? Meublek-blek mata Hasan Basri. Han jeuet lôn jaweueb Rabi'ah hai meunyoe nyan peurtanyaan. Bahkan meunyoe nyan peurtanyaan Rabi'ah hai, jangankan manusia, meumalaikat hana geuteupeue meunyoe nyan peurtanyaan. Han jeuet neujaweueb? Han. Berarti inoe peurtanyaan nyang keulhée, wahai Hasan Basri. Wahai Hasan Basri, manusia singoh óh ban lheueh kiamat donya akan geukumpol lé Allah bak saboh teumpat, yaitu blang Padang Mahsyar. Manusia seujak Nabi Adam sampoe manusia akhé kiamat donya geukumpol lé Allah bandum-bandum di Padang Mahsyar. Óh ban lheueh geukumpol di Padang Mahsyar, manusia watée nyan geujok buku catatan lé malaikat sie ôn sapo. Manusia watée nyan na nyang cok buku catatan ngon jaroe nun, na nyang cok ngon jaroe wie. Nyang cok buku catatan ngon jaroe nun, nyan adalah ureuëng-ureuëng mulia. Nyang cok buku catatan ngon jaroe wie, nyan adalah ureuëng-ureuëng ceulaka. Lôn tanyong bak droeneuh, hai Hasan Basri, lôn singoh watée geujok buku catatan ngon jaroe teuh akan lôn cok. Teuhah babah Hasan Basri mak balée deuh han jeuet neujaweueb. Han jeuet neujaweueb? Han. Saba Hasan Basri, nyoe saboh treuk neuteulông deungoe beupah. Meunyoe jeuet neupeuglah, berarti raseuki droeneuh lôn jeuet keu inong droeneuh donya akhirat. Sitanyong yue, dalam kusan saboh nyoe kujaweueb. Wahai Hasan Basri, manusia singoh óh ban lheueh meukumpol di Padang Mahsyar meureutoh ribée thon. Akhé jih manusia geusidang lé Allah. Óh ban lheueh geusidang, manusia jeuet dua boh keulompok. Saboh keulompok tamong lam syeuruga, saboh keulompok treuk tamong lam nuraka. Lôn tanyong bak droeneuh, hai Hasan Basri, lôn singoh keulompok teuh akan rôh. Peue syeuruga atawa nuraka? Tahe Hasan Basri mak han jeuet neujaweueb. Kareuna Hasan Basri jujur, kan, sidroe syekh cit. Han jeuet neujaweueb mak. Sam nyuroh droe kujak kujaweueb. Meuseu tanyong teungku, singoh lôn peue syeuruga peue nuraka? Syeuruga teuh na mantong dua teuh tatamong. Ureuëng laén beda-beda tamong, dua teuh. Nyuroh tanyong sang meunan pih tapeungeut, ngaja deh meukawen. Ka keuh Hasan Basri mak han jeuet neujaweueb. "Wahai Hasan Basri," geusambong lé Rabi'ah, "berarti meusaboh hanjeuet neujaweueb, lôn hanjeuet keu inong droeneuh. Jinoe lôn tanyong laén bak droeneuh, hai Hasan Basri, nyoe ata laén. Ata bunoe cit ata hanjeuet. Padub boh Allah Taala neuciptakan akai dan nafsu?" "Nafsu 10 boh. Akai 10 cit." "Padub boh akai geujok keu ureueng inong dan padub boh keu ureueng agam? Nafsu padub boh geujok keu ureueng agam dan padub boh geujok keu ureueng inong?" "Hai akai keu ureueng agam sikureueng boh, keu ureueng inong saboh. Nafsu, nafsu sikureueng boh keu ureueng inong, saboh keu ureueng agam." Maka jih ureueng inong sikureueng boh nafsu, hai cubang-cubang beuneuteupeu bacut. Bak tanyoe ureueng agam sikureueng boh akai, ureueng inong saboh sagai akai. Maka jih ladôm ureueng agam hana muphom nyang masalah ureueng inong. Geupoh inong ban buet geuh. Bek ôk beungéh geutumbok inong ban buet geuh. Pakon? Han geuteupeue ureueng inong saboh sagai akai. Maladôm di ureueng agam pih na sikureueng boh akai, lagèe hana akai cit ladôm. Ban buet geupoh inong kiban hana poh lé teungku, ilakèe Honda hai tabloe ya, hai tabloe ilakèe ya. Peue Honda lakèe, Honda nyang raya ubé kubeue nyan, Nmax ah. Nyan ilakèe 35 juta, tabloe, tanyoe buet cit piléh-piléh mulieng teuh uroe. Piléh kupi. Keureuja bangunan. Nyan Honda ilakèe, hai tabloe kiban hana poh. Hai bèk neupoh, neurayu mantong neupeugah hai. Lagèe neurayu jameun. Atai ureueng agam watèe pacaran phon nyan cukôp teu'oh geurayu ureueng inong, ata hana geuteu'oh peugah na. Lheueh meukawen meunan cit, tarayu kiban cara tarayu, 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 tapeugah, tapeugah yue saba-saba. Saba-saba, saba-saba, saba-saba lé, insya Allah teukeue, teukeue tuwoe. Teukeue tinggai lom neubloe Honda ureueng neupeugah teukeue saba-saba lé hai, bah panen-panen padé lé, saba-saba lé, bacut-bacut saba, saba-saba lé, insya Allah bulu-bulu keue, bulu keue ka tuwoe. Bèk teuh-teuh lé, seungab mantong, meunan cara jih, kon tatumbok. Malah ureueng agam meunan cit lagèe ureueng mabök ladôm, takat inong ban buet geuh, lagèe geupoh han beubeurah pih. Ka kheueh wahé Hasan Basri, droeneuh sidroe ureueng agam, sambong lé Rabi'ah, lôn sidroe ureueng inong. Bak lôn sikureueng boh nafsu geujok lé Allah saboh akai. Ngon saboh akai, ék lôn jaga nafsu lôn nyang sikureueng boh. Droeneuh sidroe ureueng agam. Akai sikureueng boh geujok lé Allah saboh nafsu, ék neupeutalo nyan nafsu saboh ngon sikureueng boh akai. Teungginggi Hasan Basri mak hana pat beuhaba geuh. Lakèe idin ban lhèe geuh woe, sira geuwoe brek brok, brek brok, brek brok, rhot ie mata, dubna tingkat Rabi'ah Adawiyah ibadah keupada Allah. Dubna tingkat Rabi'ah Adawiyah ibadah keupada Allah meukawen talé tinga nyoe. Padahai ureueng cukôp brat tari. Nyan mak tingkat-tingkat ureueng awai ibadah seumata-mata kareuna Allah tuwoe keu nikmat donya. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Nyang keu lhèe hai mak dan ayah ureueng piléh donya dan akhirat. Nyoe nyang seuring geutanyoe meudoa tiep-tiep lheueh taseumayang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi meurumpok syeuruga di donya dan meurumpok syeuruga di akhirat." Tapi kadang-kadang lam praktek siuroe-uroe mak dan ayah, óh watèe geubi keubahgiaan donya, tuwoe keu akhirat, nyan nyang bahaya. Teungoh tameukat, leuhô karab abéh watèe, keu lingon teuh hai tôb keudè siat-siat meuseumayang peuet rakaat. Hai ureueng teungoh ramé lam keudè nyoe, meunyoe 15 minèt tatôb keudè, nak meudeh na lagot meu-3 juta teuh. Meunyoe tatôb keudè 15 minèt, 3 juta rugoe teuh. Nyan ban tingkat tanyoe mak bak talét donya tuwoe hak-hak Allah. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Maka tanyoe ureueng piléh donya dan akhirat hai mak dan ayah peureulèe ileumèe. Peureulèe ileumèe mak sama cit lagèe peureulèe keu makanan membutuhkan siuroe-uroe. Nyan ban tingkat peureulèe ileumèe. Neukalon mantong untuk jeuet keu sidroe-droe ureueng teuntang donya beurasén jak kulam tadi na abéh watèe sipike dah. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, ka padub thon ka? Ka 12 thon. Kuliah padub thon? Na nyang 4 thon, na nyang 5 thon. 16 thon mak tapeuhabéh watèe, tapeuhabéh hareuta, tapeuhabéh teunaga tajok aneuk teuh bak lét keubahgiaan donya. Nyoe kon peureulée neuk tham jak sikula, bék salah, bék salah deungoe. Kon peureulée jak tham sikula, sikula peureulée cit. Tapi dubna peungorbanan tanyoe mak untuk lét keubahgiaan akhirat. Akhirat mak syeuruga hana bandeng ngon donya. Keubahgiaan akhirat han ék bloe ngon péng. Syeuruga Allah han ék bloe mak ngon harta beunda. Bahkan lam doa Rabi'ah Adawiyah peunah neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn ibadah uroe malam, lôn meuzikir uroe malam, lôn seumbahyang uroe malam, lôn puasa uroe, hana malam, uroe khong. Kon lôn harab syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kareuna lôn yakin syeuruga Droeneuh hana itôb ngon ibadah lôn, ya Allah. Ibadah lôn jangankan syeuruga Droeneuh, meusineuk aneuk mata gohlom itôb ngon ibadah lôn." Maka Rabi'ah Adawiyah mak semata-mata cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Donya nyoe sang rab akhé. Jeuet. Donya nyoe sang rab akhé. Laloe ngon HP, tuha ngon muda. Nyang muda-muda lalée bak kafe. Tieb uroe sabe chip diputa. Wahé po ma ngon ayah, amanah Allah beuna neujaga, neujak jok aneuk bak dayah. Amanah Allah beuna neujaga, neujak jok aneuk bak dayah, bak dayah. Amanah Allah neujaga, neujaga. Watée maté singoh teulah, singoh teulah, hana lé guna. Man ka sonotum, man ki sonotum, man ni teukhoi, man ko sonotum, palko hisab ko dunia, dunia kisyara. Hai ka lheueh lôn keu arti jih, mah jeuet kheun. Wahé adék boh até, beudôh beusaré iéleumé tamita, sigohlom geutanyoe maté. Beutapeuhasé amal ngon gisa, kiamat donya han treb lé. Taeu maksiet meumacam rupa, kota ngon gampông hana beda lé. Nibak buet jahé meulomba-lomba. Wahé akak boh até, pakaian kaphé bék lé neuhawa, nyang luweue keutat bék neusôk lé. Pakaian kaphé hareuem lagoe na. Kusia haram sehti hai. Syarfi hai cup nehti hai. Ab tak kisi mein na jana. Zindagi kya kehti hai. Lom. Ngat that galak lagu lagée manok peutong. Tanyoe meunoe tapike jak beuet nyoe hana masa depan. Jak beuet yo teuketinggalan. Neusigalon mantong kamoe-kamoe jak beuet. Lôn gohlom malém teungoh jak beuet. Lôn gohlom malém teungoh jak beuet di Darussalam. Tupat Darussalam? Labu Haji. Teungoh lôn jak beuet, mak lôn gohlom malém. Nyoe ka malém peurintah, woe gampông peudong pesantren. Mantong teungoh beuet. Hanya lôn peugah bacut peungalaman kon peureulée jak peugah-peugah kan, keu keumbong. Lam buleuen Maulud Baroesa hana le lôn jak pidato mak, 24 sagai. Lam Maulud Baroesa. 24 lôn jak pidato Maulud Baroesa, meunyoe lôn bloe moto sang thon gaé. Hah, tho nyoe tho keue. Pokok jih, siteungoh lé ka na péng teuh, nyan ban mak. Hai walaupun dia dakwah keu nyan taharap si geubi seudeukah-seudeukah lé hamba Allah. Geubi. Lhèe dua jeuem tadong pidato, 3 juta geujok, saboh péng ngon saboh gaji 3 juta. Hai nyan kon gaji, bèk peugah seudeukah. Ilôn meunan cit lôn pidato sibagai amalan tanyoe kan, tapi cit na geujok. Man meunyoe jeuet keu guru, payah tajak sikula lé sigoe sibuleuen, nam dek nam nampak gaji. Nyan habéh keu molto, solek droe, habéh kosmetik dum bak tajak jeuet keu guru. Kamoe hana manoe-manoe, jeuet keunoe, ka tiep woe ka geujok amplop that ubai jeuet. Ha, peugah na masa depan. Kiban na masa depan, nyoe malam nyoe lôn dong inoe. Peue depan, peue likot noe? Depan. Watèe seumayang lam meuseujid, nyang dai keu sawan. Nyoe ureueng jak beuet nan. Nyang dong keu imum. Ureueng jak beuet na, ikeue sabe. Trok bak khauri ikeue teungku. Khauri, sie kaméng, eungkôt deueng, beubiraya, keu teungku lah. Trok bak khauri ikeue malém peutanyong. Jadi, ureueng jak beuet nyoe geupeumulia lé Allah, geulindong lé malaikat-malaikat. "Man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard, hattal hitani fil bahri. Innal ulama'a warasatul anbiya." Siapa saja yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah memberi jalan kemudahan baginya menuju ke surga, baik surga di dunia dan surga di akhirat. Dan orang yang berilmu diminta ampun oleh siapa-siapa yang ada di langit dan oleh siapa-siapa yang ada di bumi. Bahkan ikan-ikan yang ada di lautan meminta ampun ke orang-orang yang menuntut ilmu. Nyan ban mulia ureueng meununtut ileumèe dan ureueng malém mah. Hanya bèk karu. Jameun na saboh ceurita mak na lhèe droe peumuda. Nyoe peugah meusalah ileumèe leubeh, untuk tapeugah Isra Mi'raj. Awai that mantong. Nyoe peue padé tapiôh malam nyoe mak? Hah? Beujujur, peue padé? Peue ka duek sidroe, ilôn wow. Meuka ka peugah yue kah, ini ka teungeut keunoe nyan. Poh 1 dah trok jeuet. Janji lé. Jameun na saboh ceurita lhèe droe peumuda. Nan jih nyang peurtama Ubay. Ingat nan nyak. Nyoe lheueh ingat beujeuet peugah lam muhadharah teuh. Nan nyang peurtama si Ubay. Nyang keudua nan jih yaitu si Amar. Nyang keulhèe nan jih yaitu si Hafiz. Lhèe droe peumuda nyan lam basa surah tanyoe mak mantong pungo-pungo keu HP, pungo-pungo keu game. Óh nyang jak lhèe, bak poh jaga, keureuja han sapeue tan, beuet han sikula tan. Watèe deuk woe rumoh pajoh, lheueh pajoh riték jaroe lakèe péng nyang na, bi péng meureubai yah, keupeue jak bloe rukok keunan mai. Nyang keu lagèe nyan sabe watèe uroe, keureuja han sapeue tan, beuet han sikula tan. Sehingga bak saboh uroe timbul pikeran lhèe, masa remaja-remaja awaknyan. Timbul pikeran dikheun bak ngon, "Hai, geutanyoe udép hana mungken lagèe nyoe sabe-sabe. Singoh dikah watèe rayeuk ka kameukawen, ilôn ka kumeukawen, dikah pun ka kameukawen. Singoh watèe rayeuk tanyoe meupisah saboh boh saho. Jadi dikah cita-cita keuh watèe rayeuk beujeuet keu peue?" Ikheun lé si Amar, "Ilôn cita-cita beujeuet keu raja." Si Ubay, "Ilôn cita-cita beujeuet keu toke kaya raya." Si Hafid, "Ilôn cita-cita beujeuet keu ulama." Hana masalah, tanyoe cita-cita beda-beda, ngon teutap ngon. Jadi beudôh inoe geutanyoe tajak meurumpok deungon Nabi Allah Khidir. Pat tameurumpok gobnyan? Di Masjidil Haram, di Arab keujadian mak, kon di Aceh. Di Aceh pane na cerita-cerita lagèe nyan, mantong tadeungoe tanyoe mun. Nyang na le si ureueng keumawe. Angkeu nyan ka? Nyoe di Arab keujadian, dari nanggroe Syam awaknyan beudôh jak meurumpok deungon Nabi Allah Khidir sideh di Masjidil Haram. Ka kheueh beudôh awaknyan lhèe mak jak dari nanggroe Syam u Masjidil Haram, meubuleuen-buleuen mak barô trok jak ngon tapak. Jak ngon tapak piôh lé, payah malam piôh, payah malam piôh, payah malam piôh. Trok keudeh u Masjidil Haram. Ikheun lé ngon salah sidroe awaknyan, "Ikah ka turi Nabi Allah Khidir?" "Hana." "Mam nyan hana keumancara cit ka peugah?" "Ilôn Nabi Allah Khidir hana lôn turi. Tapi ciri-ciri Nabi Allah Khidir, bak geunong jaroe nyoe lumiet, inoe tanda gobnyan." Ka beureh. Meunyoe meunan tanyoe jak seumayang lam Masjidil Haram, seumayang beurjamaah. Óh lheueh seumayang beurjamaah mak dong bak pintoe jih sidroe, pintoe jih sidroe, pintoe jih sidroe. Salam ubena jamaah nyang teubiet lam Masjidil Haram. Óh watée salam hana pré, cupet inoe bak geureueng jaroe untuk tanda nyan Nabi Allah Khidir. Cupet. Mah desya, mah desya, mah desya, mah desya, mah desya, mah desya. Mah desya, mah desya, mah desya. Cupet inoe hana pré mak cupet. Teukeujot gob-gob. Sehingga hana ada cukup jauh ureuëng meuribée lam Masjidil Haram. Mah desya, mah desya, cukup le habéh watée, mah desya, mah desya, sehingga na salah sidroe nyang meungeuluh ikheun, "Ubai, tanganku sudah kebas." Keuboh. Keuboh nyoe keubah Indonesia. Bahasa bibi salah habéh. Lagée keujadian gampông lôn jameun masa konflik. Na sidroe ureuëng nyang geuwoe blang. Ban geuwoe blang meurumpok tantra, ikheun lé tantra, "Bapak, sini dulu, Pak." Geujak aju nyan. "Ada apa, Pak?" Nyang bahasa Indonesia habéh tajeuet droe. "Ada apa, Pak?" "Bapak, tolong manjat kelapa," ikheun tantra. Yue. Maka nyang pih geuwoe blang geucukôp uet pha geukheun bak tantra, "Maaf, Pak, paha saya kuat sekali." Ikheun lé tantra, "Kalau kuat, manjat terus." "Maaf, Pak, paha saya kuat sekali." Geureugam di teumpat lé tantra sinan meulungkôh. Pakon bahasa hanjeuet. Awaknyan meunan cit, mah desya, mah desya, sehingga kheun jaroe keubah that. Ikheun lé ngon nyan, walaupun keubah meuah laju. Mah desya, mah desya, mah desya, mah desya, mah desya. Akhé-akhé jih mak dan ayah diteumeung sidroe ureuëng tuha leumiek inoe bak geuneung jaroe. Ban leumiek diteugom yue hana peuleueh lé. Peue nyoe? Peue, peue, peue? Alah ya, peue, peue, peue? Ka padum uroe teutôt droeneuh. Piôh ilée. Nyoe droeneuh Nabi Allah Khidir. Kon. Ka paléng keu kon ko. Ma leumiek ko bak jaroe, ma leumiek pakon. Peugah besar. Kon Nabi Allah Khidir, kon. Padahai nyoe Nabi Allah Khidir geuuji awaknyan duek na keuyakinan ingin meurumpok deungon beliau. Dudoe geumeungaku, "Nyoe lôn Nabi Allah Khidir, pakon teuma?" Alah ya bu meutuwah. Dahé u teudong nyoe beumeureumpok. Ban piôh lé nyoe pih na boh kamoe bak ié jih ié lé. Gak, gak, gak. Lheueh geujieb ié mak, duek di inan peuet geuh. Nabi Allah Khidir sidroe. Geutanyong lé Nabi Allah Khidir, "Peue teuma na pakat ataupun hajat, ci peugah." "Meunoe, wahai Nabi Allah, kamoe dari nanggroe Syam jak keunoe ingin meurumpok ngon droeneuh." "Peue na pakat?" "Kamoe lhée mu na cita-cita saboh sapo. Jadi ingin lakée doa bak droeneuh beugeupeutroh hajat kamoe lé Allah." Geutanyong lé Nabi Allah Khidir, "Gata peue cita-cita teuh?" Diseuôt si Ammar, "Lôn cita-cita beujeuet keu raja." Si Ubay, "Ilôn cita-cita, hai Nabi Allah, beujeuet keu ureuëng kaya raya." Nyang sidroe treuk Hafid, "Ilôn cita-cita, hai Nabi Allah, beujeuet keu ulama." Geukheun lé Nabi Allah Khidir, "Gata nyang cita-cita beujeuet keu ulama, woe gampông mita dayah beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet. Di gata nyang cita-cita beujeuet keu toke, jak meuranto keudeh u timu. Gata nyang cita-cita beujeuet keu raja, jak meuranto keudeh u barat. Jak saboh-boh saho bék meusapat-sapat. Tapi peusan lôn bak awak gata," kheun Nabi Allah Khidir, "di gata singoh óh ban ka kaya bék jeuet keu ureuëng kaya sombong. Bék jeuet keu ureuëng kaya kriet." Jeuet Nabi Allah Khidir. "Di gata nyang cita-cita beujeuet keu raja, óh watée jeuet keu raja, bék jeuet keu raja nyang zalém. Bék jeuet keu peumimpin peungkhianat." Jeuet Nabi Allah Khidir. "Di gata uroe nyang cita-cita jeuet keu ureuëng malém, bék jak saho, duek i gampông mita dayah beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet." Sehingga beudôh awaknyan mak jak saboh-boh saho. Si Ubay jak keudeh u timu, si Ammar jak u barat, si Hafid woe gampông. Si Ammar jijak u barat mak bak saboh nanggroe. Na raja sidroe bak nanggroe nyan mak, na putri teucinta teungoh sakét meudeurita ka meuthon-thon hana puléh-puléh. Geujak peuubat keunoe, peuubat keudeh, bak tabib nyoe, bak tabib jéh, hana puléh geubi lé Allah. Sehingga geumeukaôi raja. Soe mantong nyang sanggob peuubat aneuëk lôn sampoe puléh, lôn peunikah aneuëk lôn ngon ureuëng nyan." Sehingga hai mak dan yah, si Amar watée nyan jih jeuet meuubat rupa jih. Jeuet meurajah. Ma lé ngon peue rajah nyan, wallahu a'lam bissawab. Pokok jih ngon basa Arab lah, pane ngon basa Aceh. Nyoe basa Aceh keu beda cara meurajah. Alun kalon darah kamoe deh na ureuëng tuha jameun cara meurajah lagée ngon kheun. He, bak meuseulaweuet, bak meuseulaweuet, bak ujong bona pulam data batu geudani geuda rimba. Aneuëk jén pari di kangku turi, muda balia aneuëk kudu po, tucok kudu sawo, beudah ka jawoe bék lé bak manusia, meunyoe ka ié u langét kupeungantoe ka tuboh moe bak olahraga. Meunyoe han ka baté amanah kée nyoe, lam idong kupeuntak seulakoh cut aman dikah kuyue tampak. Po kuwe Allahu. Geutanyong bak sakét na meuri lupiah nyak, lupiah ham cit. Ah, meunyoe lupiah bri kai teubiet jén, hana lé jén kai teubiet. Apa hal lupiah, babah masin ngon iran keunan teupha gob yue. Geutanyong Aceh. Si Amar watée nyan jimeurajah mak, dirajah aneuëk raja sampoe puléh. Óh ban ka puléh pakon teuma, geupeunikah laju ngon si Amar. Lheueh geupeunikah ngon si Amar hana treb, habéh umu raja mak, meuninggai raja. Mang ka meuninggai raja, peue tanyong lom ka maté bos. Aneuëk murit blah jeuet keu bos. Laju jih mat kuasa watée meusaboh nanggroe nyan si Amar nyang pimpin jih jeuet keu raja. Raja. Di si Ubay mak geubri kaya lé Allah. Luar biasa, ipeudong toko dum. Si Hafid nyang cita-cita meunoe jeuet keu teungku, malém pun luar biasa mak, dipeudong pesantren ubé raya, meuribée troh santri jak beuet keunan, meuribée troh wali santri jak bantu Teungku Hafid nyan. Kaya pun luar biasa teungku nyan. Padeb-padeb thon lheueh nyan mak dan ayah, beudôh Nabi Allah Khidir geujak keudeh bak si Ubay nyang ka jeuet keu toke kaya raya. Geutôk pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka su jeuet keu toke. Toke boy keu toke nyoe bèk salah. Peue na hai? Lôn dak mita seudeukah bacut hai toke, tapi seala kada ubé nyang mudah. Ikheun lé toke boy, nyang peue keudè lôn keu deuh kalon. Keudè laén ka lheueh neujak, hai ka lheueh. Na ibi? Na. Ma meunyoe na ibi, kubuet lom keunoe keudè lôn. Peue na rencana mita kaya ngon mita seudeukah? Ikheun lé toke, toke boy. Han tabi? Han. Geudong Nabi Allah Khidir mak geutumpang keuieng geuteunyong ateueh mata toke boy. Hai toke boy! Na teuingat teuh awai watée tajak lam Masjidil Haram lhée ateueh. Tajak lakée doa bak sidroe ureuëng tuha beukaya geubri lé Allah. Peue ka tuwoe wasiet ureuëng tuha nyan gata? Na teuingat teuh aneuëk jaroe nyoe, ha? Ha, aneuëk jaroe lôn nyoe. Na teuingat teuh. Peukara han tabi hana masalah, jinoe laju lôn jak woe. Tapi ingat, peue teujadi ateueh gata. Meutat-tat tuboh si Ubay mak hana peugah haba meusikrek, ijak keudeh u dalam, dibuka laci, icok péng pasoe lam plastik. Krok, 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 pasoe, pasoe. Iteubiet u luwa, keuneuk jok gata lé ureuëng ka gadôh. Beudôh lom Nabi Allah Khidir mak geujak keudeh bak sidroe teuk nyang ka jeuet keu raja. Soe nan bunoe? Raja Amar. Raja Amar. Geubeudôh Nabi Allah Khidir geujak teuk bak Raja Amar. Geutamong ju lam istana geuh nyan ditham lé prajurit-prajurit raja, "Bèk keunoe Abu, bèk keunoe. Wéh gata bèk jak tham-tham lôn tamong." Geubeudôh teuk geuboh u saboh lam istana raja mak, beudôh prajurit jak lapor bak raja. Ipat lam istana ka ipeudong saboh keurengkeng, bai ka ipeudong tuboh saboh. Ka ipeudong rangkang lam istana raja. Beudôh teuk raja mak, geukheun bak abu nyan, "Abu, kubuet jak peudong parkir inoe. Peuteubiet keudeh." "Wahai raja, talindungi lôn siat. Hana pat lôn éh. Hana pat lôn meuteudôh. Siat sagai meusimalam singoh lôn jak woe. Hanjeuet inoe lam istana kamoe rusak pandangan lagèe nyoe. Teubiet ju keudeh." Diuse mak Nabi Allah Khidir. Hai teupeue nyan Nabi Allah Khidir geupeurupa droe nyan sidroe ureuëng tuha hina. Ditulak Nabi Allah Khidir mak keudeh u luwa pintoe pageue. Geudong Nabi Allah Khidir geutanyong ateueh raja nyan, "Wahai Raja Amar, teunyata gata jeuet keu raja, raja zalim. Jeuet keu peumimpin, peumimpin peungkhianat. Dub lôn ureuëng tuha han tatem lindungi. apalagi rakyat-rakyat nyang laén. Biet-biet gata, wahai raja, raja sombong. Na teuingat teuh awai watée tajak lam Masjidil Haram lhée teuh. Tajak meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha, tajak lakée doa beujeuet keu raja gata, na teuingat teuh? Aneuk jaroe nyoe, na teuingat teuh? Seubeuna jih lôn hana peureulée nyang meulindungi bak gata, cuma lôn tes lé gata, ka jeuet inoe lôn jiawök. Ingat peue teujadi ateueh gata. Ibeudôh si Ammar mak ikeuneuk jak cok, ble gadôh dikeue mata hana lé mak dan ayah. Sehingga beudôh Nabi Allah Khidir geujak bak sidroe treuk nyang ka malém jih, soe nan bunoe? Teungku Hafid. Geubeudôh geujak bak Teungku Hafid, geudong bak pintoe rot dayah, geupantau lam dayah. Teungku Hafid teungoh geuseumeubeuet ateueh balée. Teungku Hafid geukalon ateueh ureuëng tuha nyang geukheun bak aneuk murit, "Ho teungku-teungku, sitron sigoe jak tanyong abu nyan dari mana mau ke mana, ho keuneuk jak." Beudôh treuk teungku-teungku teungoh geuseumeubeuet ateueh balée jak cok treuk, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Ho keuneuk jak?" "Ilôn neuk meurumpok ngon gurée awak gata." "Oh, keuneuk meurumpok ngon droeneuh Wali." Teungku Boy, Wali nyan, Teungku Hafid. Beudôh Teungku Hafid mak geucok treuk ureuëng tuha nyan geuba keudeh u dalam rumoh. Troh dalam rumoh geuhôi peurumoh Teungku Hafid. "Ho teuh Umi?" "Nyoe pat lôn walét." Tateubiet ilée. "Peue na walét?" "Nyoe na jamé di uroe nyoe." Cok makanan inan boh sigala boh geurak keunoe. Ka maté mic kah? Na sulé kah? Testing. Ah, baik. Tacok ju makanan-makanan inan, minuman boh sigala boh tagrak ju keunoe. Nyoe na jamé teuh uroe nyoe. Beudôh treuk inong Teungku Hafid mak, geugrak makanan ateueh ureuëng tuha nyan. Lheueh geupajoh makanan bacut geukheun bak Teungku Hafid, "Teungku, ilôn reuncana keuneuk beuet bak dayah gata peue tabi?" "Bi, hana masalah," kheun Teungku Hafid. "Tapi lôn hana péng. Lôn hana makanan. Lôn hana pakaian. Kiban cara lôn hana beulanja, wahai Teungku." Kheun Teungku Hafid, "Hana masalah, bu jeuet neupajoh lam rumoh lôn nyang bangga akai Teungku, bu bi ureuëng beuet. Bu jeuet neupajoh di rumoh, hanya teuk jagrong jeuet tajak bloe, nyang tajak kantô luweue-luweue teuk. Ha, na péng upah bak lôn." Dudoe geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Teungku, meunyoe meunan lôn lakée idin." "Kok bagah that lakée idin?" Neupeugah meunoe neubeuet inoe. "Hana peue, dua krek haba gata lôn deungoe, lôn ka meutamah iéleumé nyang geubri lé Allah. Dua krek haba gata lôn deungoe, wahai Teungku, ka meurumpok iéleumé hikmah lam até lôn geubri lé Allah." Teungku Hafid geupantô kheueh bak ureuëng tuha nyan aneh bacut, teuingat geuh, geutanyong, "Droeneuh Nabi Allah Khidir?" "Nyoe, Teungku." Geumeu'ah salam yue mak, geujak yue teukarot gadôh. Di awak dua droe bunoe mak. Si Uboi nyang kaya bunoe sombong putôh bulée idong. Peue teujadi? Keudée tutong geubri lé Allah. Keudée tutong, man keudée ka tutong peutanyong lom. Ubena barang-barang bandum hangoh ipajoh lé apui. Geucok pulang lé Allah. Makajih nyoe watée-watée kaya pih bék sombong-sombong teuh, ka hayeue that. Na teuingat neuh mak padub thon nyang ka lheueh teujadi di Pidie Jaya, meunyo hana salah lôn thon 2016. Sabab lôn teuingat that na sidroe aneuk dara gampông lôn imeukawen idéh ipeugöt rumoh, idéh imukat di Pijai, Pidie Jaya. Kaya lakoe. Sinong nyan meugeuthéh barang tari ureuëng. Imeukawen pih ngon ureuëng kaya, ngon ureuëng kaya, ngon tiep pane tem lé. Ada tiep meunan cit, ureuëng kaya punggong-punggong dah. Hana teuingat ibadat nyan. Peue na seumayang, peue hana sigam nyan. Ho mi pokok jih asai ka steady, ôk jom, patu meukilat, luweue steady. Ada cit meudoa manoe di teupeu hana peuriksa nyoe. Ladôm tanyoe, lengah trok keunan. Peue teujadi, mak? Bak suboh nyan geubri geumpa lé Allah, mak. Lhée boh tingkat keudée, mak, lam tanoh geutintop, mubacut hana deuh hubong. Geutintop lé Allah. Awaknyan lam tanoh, lam keudée, meusigoe keudée hana pakè teumiyueb, teumiyueb keudroe. Honda lam keudée, moto mewah lam keudée, barang keudée peunoh. Lam tanoh mak hana soe nyang kueh. Watée keuneuk cok pulang lé Allah, Siat sagai hana trép. Di si Uboi meunan cit hangoh mandum keudè mak rhot keu gasien meukuwin-kuwin, meuputie-putie lagèe glam jak lam uroe tarek. Meukho-kho lheueh hi ka, meugeureupeue lheueh ka lagèe tapéh meuteungkong. Sidroe teuk si Amar nyang jeuet keu raja jih mak. Troh raja laén diseurang Raja Amar mak. Dicok keukuasaan lé raja laén, diuse nyan Raja Amar, payah woe gampông, ngon nepak payah woe. Mungkoh meutoh hai bi meu bih lewat si cukup paléh si. Ka keuh hai mak dan ayah awaknyan payah woe gampông dari barat sidroe, dari timu sidroe. Silop payah sôk siblah sapeue. Nyang ban tingkat. Tanyoe na tom tasôk silop siblah sapeue? Hah? Na hai siblah wie, siblah nu. Awaknyan siblah sapeue jih, siblah itam, siblah biru. Ata gob boh bak broh cok. Ka keuh woe-woe reubat trok bak simpang nyan meusapat dua. Bak meusapat dua tanyong, "Hai dari pane? Nyoe peue gampông rayeuk?" Pana Panyang. "Hai ho woe dari pane?" "Ilôn Pana Panyang." Padang Panyang. Ikheun lé ngon jih sidroe, "Ubé teuingat lôn ureueng peunduduek gampông Padang Panyang hana model lagèe hi kah." "Mai droen dari pane?" "Ilôn gampông Padang Panyang cit." Ikheun lé ngon jih sidroe teuk, "Ubé teuingat lôn pih hana model kah hi ureueng gampông nyan. Cukup anco kah hi. Meusipreuk lheueh ngon itam, kreng, gèt aneuk peurumoh." Cerita teuk dua peue teujadi ka keuh tanyoe. Cerita teuk nyang jeuet keu raja, cerita teuk nyang jeuet keu toke, ternyata keujadian sama dua geu-uji lé Nabi Allah Khidir. Geukutok lé Allah. Kheun teuk dua, meunyo ka meunan tanyoe bèk lé karu-karu. Inoe tawoe gampông tajak seutôt ngon tanyoe jameun sidroe teuk. Soe? Teungku Hafiz. Beudôh jak woe trok gampông mak, óh ban jiteuma lam gampông dikalon bangunan lumpah tinggi beugöt meutingkat-tingkat dayah. Awaknyan ka tahe dua, hai, putra bangunan cukup tinggi, peugantoe bak dayah gampông tanyoe. Hom, hana teupeue. Sijak dayah, ijak teuk. Óh ban dijak mak didong bak pintoe rot dayah, ikalon ateueh balèe teungoh geuseumeubeuet Teungku Hafiz. Blek, blek, meuta awaknyan dua, rumoh Teungku Hafiz dipat ateueh balèe, cukup ganteng, gleh lom tiga tu. Han tajeuet meurumpok sang, han tajeuet, han tajeuet. Adak han tajeuet tameurumpok cit. Teungku Hafiz geukalon cit awaknyan dua droe, geukheun bak teungku-teungku, bak aneuk murit. "Teungku-teungku, sitron sitanyong abu nyan dua droe ho keuneuk jak, dari mana mau ke mana?" Ideungoe lé awaknyan dua, ka paléh keuh abu keuh tanyoe, peue tuha that hi. Cukup tuha hi, anco lheueh ka. Tron teuk aneuk murit Teungku Hafiz mak, geujak meu'ah, geusalam ngon awaknyan dua droe. "Dari mana, dari pane abu, ho keuneuk jak?" "Kamoe dua droe ingin meurumpok ngon gurèe awak gata." Beudôh teuk Teungku Hafiz mak geutron geucok ureueng nyan dua geuba keudeh u dalam rumoh. Troh lam rumoh geuhôi bunda, "Ho teuh umi?" "Nyoe pat lôn lét." Tateubiet lé nyoe ureueng troh jamé dua droe. "Jadi pakon teuma?" Hai tacok na bukée na, boh-boh gayée, sisi kaméng beh dalam boh hori meunoe. Boh-boh apui segala macam. Tagrai keunoe makan makanan, minuman-minuman. Teubiet teuk inong Teungku Hafiz lam kama mak meuble-ble wajah. Awaknyan dua droe teuha keu babah lagèe plueng kaphé boh. Teungginggi, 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 itanyong bak Teungku Hafiz, "Teungku nyan peue aneuk droeneuh?" "Kon, nyan inong lôn." "Oh, inong." Teungginggi, di kaméng jih reng. Isah-sah dua, tanyoe lheueh kaya geubri lé Allah, habéh harta segala macam, sapeue talé sehingga bangkrot lagèe rupa. Sampai jatuh leubeh bak nyang ka-ka. Sehingga óh ban lheueh geugrak makanan keu awaknyan dua mak. Dipajoh baju-baju sapo, ai keuneuk lakèe idin geutanyong lé Teungku Hafiz, "Ureueng droen dari mana mau ke mana? Ho keuneuk jak?" Iseuôt awaknyan mah hana turi lé. "Kon hana lôn turi lé, cit hana lôn turi phon kon." Ka peuleueh keuhai turi lé tanyoe. Sipeugah laju soe teuma ureueng droeneuh. Cerita treuk Teungku Hafiz, lôn si Amar. Sidroe treuk si Ubay. Na'udzubillahi min dzalik, la haula wala quwata illa billah. Pakon meunoe teuma keujadian? Peue nyang teujadi ateueh awak gata? Cerita treuk mak, watèe awaknyan masa kaya troh ureueng tuha mita seudeukah. Watèe jeuet keu raja troh ureueng tuha untuk meunaung siat dalam istana. Teungku Hafiz brek brok, brek brok, brek brok, brok ie mata. Teunyata óh watèe kaya, Teunyata óh ban geubi keuleubehan donya, na tingkat teunyata ureuëng nyan. Geukheun lé Teungku Hafid, meunyoe meunan keujadian, awak gata mulai uroe nyoe bék jak lé saho, tobat ibadah keupada Allah. Tinggai inoe bak pesantren lôn. Bantu-bantu peue nyang mungken inoe. Nyan luweue-luweue ka jeuet sutik lam barô ureuëng, gata hanco ka luweue. Nyan tuot-tuot ka buka, ka lagée boh panah kab di lupai. Punggong-punggong ka ruhong. Punggong luweue hai ka punggong jih, nyan that gura. Punggong jih nyan lé peugah, ha? Punggong luweue. Kheun Teungku Hafid, cok péng nyoe pat 2 juta sapo, jak keunoe u Blang Pidie, bloe ija krong, bloe luweue-luweue, silop-silop, kayue boh keu nyan, nyan ôk pih koh ôk keudeh. That ôk gét ôk ureuëng pungo bilée jok. Nyan ban mak geupeumulia ureuëng malem. Maka jih untuk tacapaikan ureuëng malem nyan mak, meunyoe jameun nyoe susah that. Jameun nyoe mak beda neukalon. Ka lôn peugah-peugah neusikalon lé droe lam siuroe-uroe kiban teujadi ka jameun nyoe ngon jameun awai. Ureuëng jameun awai mak, lam di lam ayôn, aneuëk geutanom kalimah tauhid. Geucok aneuëk geupeuéh lam di geujak yok. Sallallahu ala nabi, nabi sallallahu ala rasul. Sallallahu ala habibi, Nabi Muhammad afdali rusul. Ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamaté. Taduek tadong sibeurangkapat, Allah taingat di dalam haté. Geujeuet lam di. Uduh, hana deungoe-deungoe lom, hana lom. Eh, ju, eh, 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 eh. La ilaha illallah. Hana payah mita syuruga. Tapeubuet suroh peujiôh teuga. Nyang larang Allah bék takeurija. Teungeut aneuk miet mak. Lakoe likot deh geuhôi. Cubang, cubang, cubang. Lakoe-lakoe teungeut. Nyan ban ureuëng jameun peuratéb aneuk. Geutanom kalimah tauhid lam jiwa aneuk. Tajak rumoh mak wa jih laén lom cara geukheun. Malaikat 10 aneuk beuh wajéb taturi, treng, trek sigoe. Nyang phon Jibrail, hai aneuk, nyang peutron sabda, dua Mikail, hai aneuk, nyang peutron ujeuen. Lhée Israfil, hai aneuk, yub sangkalkala. Peuet Izrail, hai aneuk, nyang tarek nyawöng. Agam ngon inong bandum keunong meuteumé rasa. Limong Mungkar, hai aneuk, nyang keunam Nangkir. Di dalam kubu bandum tanyoe akan geupareksa. Tujoh Rakib, hai aneuk, tuléh keubaikan. Atid lapan, aneuk sayang, catan buet dosa. 9 Malek, hai adék-adék, kawai jahannam. 10 Ridwan, sayang, kawai syeuruga. Nyan keu 10 droe, hai aneuk, nan malaikat. Wajéb ka ingat bék batat intre mak tampa. Ureuëng jameun peuratéb aneuk geutanom kalimah tauhid. Geukheun malaikat 10. Aneuk miet watée jijak malaikat 10 lagée ié jikheun. Jameun nyoe na mantong? Pat takeuwong. Ureuëng jameun seuakan-akan geukheun bak aneuk geuh, "Hai neuk, la ilaha illallah kalimah thaibah beukai tamaté. Taduek tadong sibeurangkapat Allah taingat di dalam até. Seuakan-akan geukheun bak aneuk geuh, "Hai neuk, singoh gata jeuet keu peungusaha-peungusaha nyang ingat keu Allah. Singoh watée rayeuk gata neuk jeuet keu ureuëng kaya, ureuëng kaya hana tuwoe keu Allah. Singoh rayeuk gata neuk jeuet keu bupati, bupati hana tuwoe keu Allah. Singoh watée rayeuk gata jeuet keu gubernur, gubernur nyang hana tuwoe keu Allah. Singoh watée rayeuk gata jeuet keu teuntra, teuntra nyang ingat Allah. Singoh watée rayeuk gata jeuet keu polisi, polisi nyang yo keu Allah." Ureuëng jameun geupeutuk-tuk lam jiwa aneuk. Jameun nyoe jareueng that ka. Lalée ngon HP tu. Ngon HP meujiwai aneuk mak. Tapeugah tu watée rayeuk that beutat aneuk kée klo prip teuka tu. Peue han klo prip, jameun watée ubit jih ngon peue tadidik nyan kheueh akan membawai watée rayeuk. Aneuk miet mak catakan jih bak tanyoe ureuëng chik, putra kiban cara tacatak lagée nyan jih akan teubawa watée rayeuk. Jameun nyoe lôn kalon darah gob deh, cara peuratéb aneuk nan toh. Watée na aneuk miet peugöt susu meubinan plôk, susu binan plôk. Sabab jameun nyoe susu roh na bilé ureuëng, hana meu-eu lé. Nyan teukeudi na ureuëng inong sidroe bi susu roh peugah norak that lagée kolot. Hana bilé susu roh, alèh geupiep keudroe, alèh geujok ureuëng laén hom. Wallahu a'lam. Peugöt susu meubinan plôk, cok aneuk miet peuéh lam di. Lheueh peuéh lam di cok HP. Kalon nyoe peue lagu kuseutèl beugöt teungoh ni. Adak na deungoe sigam kée keunoe ka. Cok peudeb ju lagu, peudeb ju bak puyong. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Ceulalu, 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 panas dan hareudang. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Ceulalu, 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 panas dan hareudang. Watée rayeuk aneuk digeureudang peue na. Mi patah pelak tangen, oke lah. Nyoe pelak-pelak droe patah digeureudang. Peue inong, peue agam. Dibeudôh dari gampông nyoe mak keudeh seumeutot. Untuk peue seumeutot? Untuk peue seumeutot? Seumeutot lagée kaméng-kaméng, kaméng nyan, kaméng landok. Inong dari inoe beudôh keudeh seumeutot, ijak seupôt iwoe peuet blaih malam keudroe seumeutot. Tanyoe meunyoe kaméng seumeutot cukup yo teuh. Teupeu seumeutot ka? Ilôn kadang-kadang penasaran kok, muphom sang bahasa lôn, lôn bahasa ureuëng Pidie. Bacut sagai beda. Meunyoe bak kamoe Pidie deh campli meukeue, meunyoe inoe campri. Bukhari nan ureuëng Bukhari. Bro, bro. Campli, campri. Khanduri, khanduri. Bacut beda hana jiôh. Bandum göt bahasa, teugantung teumpat. Meunyoe kaméng seumeutot cukup yo teuh. Sehingga pernah lôn tanyong bak sidroe ureuëng teungoh gasi-gasi kaméng, lôn tanyong, "Teupeu gasi ka?" Gasi kaméng, kaméng agam gasi. Lôn tanyong bak ureuëng gasi kaméng, "Hai Teungku, keupeue neugasi kaméng?" Meunoe Teungku, faedah gasi kaméng le. Peue le? Nyang peurtama, kaméng lheueh teugasi asoe jih diék kaméng. Teubeudôh ju badan gab ju, lagée aneuk muda likot bignos. Gab ju meunan, raya ju badan. Lôn tanyong kueh gasi kaméng padeb saboh? 100 lah leubeh kureueng. Lôn kheun bak ureuëng nyan, diék asoe bak kaméng nyang kira-kira na troh sikilo? Hana teungoh peugah cit Teungku. Leubeh göt cok péng 100 ribée jak bloe sie kaméng laén geulantoe ék asoe bak kaméng nyan mantong lôn peugah. Keupeue gasi-gasi kaméng, cukôp meuilanya kaméng gasi nyan. Meunyoe jameun cara gasi kaméng hai cubang-cubang meutuwah. Cok sikin saboh, geumat juba aneuk granat, geupéh-péh dua goe. Nyang geusie jaroe keubôh dan sapeue dan. Lheueh geusie meunan geutarek meunyoe rhah kamoe deh, tun geutarek. Kaméng iklik rab ninggai. Nyang paih ata geuyan tatarek sigoe kibahi. Jameun nyoe kamoe dentang, natang bina na, culok ju aneuk granat kaméng na lantang, geuteugor ubé ék droe. Bèk! Ikheun kaméng hana bèk-bèk. Kah-kah takée peue bèk-bèk. Geuteugor ubé ék mak, han ék ngon jaroe ngon gaki geuglung. Bupeutoh urat bak nyan kaméng. Meuilanya buet. Lôn peugah bèk neugasi-gasi kaméng sayang teuh. Geupeugah lé ureuëng nyan na saboh treuk faedah Teungku gasi kaméng. Peue faedah jih? Kaméng lheueh teugasi hana teuga di seumeutot. Ikalon kaméng-kaméng dara lewat meunan hana pakèk luweue, santai keudroe. Hana meusyahwat itu. Ada beukamen lagak that, tari that kamen nyang lewat hana ipeukhém-khém. Hana selera. Oh, nyang faedah jih, nyoe. Lôn jaweueb peue urusan ngon kamen seumeutôt, na geularang lam agama, bah seumeutôt-seumeutôt keudroe. Hal nyang keuh Teungku, watée seumeutôt nyan hana woe-woe sampai gadôh kaméng lagée baroesa. Man gadôh kaméng 3 juta kon sayang teuh. Oh, meunan nyoe. Nyan ban tingkat tajaga kaméng bék gadôh. Resiko 3 juta sagai. Aneuk inong, aneuk agam diseumeutôt keunoe, seumeutôt keudeh, deumeuzina, seumayang han, sapeue tan, iéleumé hana tuntut. Santai mantong ureuëng chik. Pakon? Resiko nuraka sagai. Sagai. Geubeuke nyan nuraka mangat tamong. Nyan ban tingkat gét tajaga kaméng ngon tajaga aneuk tanyoe. Kaum mak dan kaum ayah, asoe syeuruga bandum. Dalam surah Al-Isra ayat pertama, Allah berfirman, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulah, linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Isra nan teupeue mak peue arti Isra? Isra nan teupeue arti, hanya bék laleng HP, ngon kucok HP roh. Isra mak jak meunan. Mi'raj, watée. Isra, Mi'raj. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ladôm ureuëng hai patéh lé ulée mak Isra Mi'raj nyan. Sebab dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, perjalanan ngon unta mak na nyang peugah sibuleuen barô trok. Na nyang peugah 2 buleuen barô trok. Nabi lam simalam nyan geu Isra Mi'raj, sehingga le umat-umat Nabi watée nyan nyang ka meuiman sampai murtad kareuna hai patéh lé ulée. Nabi mak Isra Mi'raj kon geujak keudroe geuh, geupeujak lé Allah. Beda mak kon, jak ngon peujak beda kan? Hana deungoe lé ya. Habis geuh utama lagi pasang kot deh, lagi manok toh boh. Nabi Isra Mi'raj mak kon geujak keudroe, geupeujak lé Allah. Surah Haji meunoe cuntoh mangat tapeugah, beudôh Pak Geuchik gampông nyoe meuseu cuntoh, meuah Pak Geuchik. Keu beudôh Pak Geuchik geuengkol Honda geubeurangkat keudeh u Labuhan Haji. Lam bodi Honda Pak Geuchik hana kalon na teucak saboh inan. Beudôh Pak Geuchik geubalap Honda pih nyan 150 iblong. Cu balap. 30 minét trok keudeh u Labuhan Haji. Beudôh Pak Geuchik dari Labuhan Haji teucak lam bodi Honda hana teubiet-teubiet nyan. Imat cukup kong, imat ijeungeuk u luwa, bai baca bak toko jalan Labuhan Haji, meutuléh inan. Toko Labuhan Haji. Tapi jih hana teuntron teucak nyan dimumat bak Honda ngon cukup kong. Beudôh Pak Geuchik dari ideh lom geubeurangkat geuwoe keunoe gampông. Sijeuem siteungoh u Labuhan Haji ka trok jak woe nyang keunoe. Itron teucak lam bodi Honda cerita bak ngon geuh. Bak teucak laén. Cak, cak, nojak geuh. Imeukumpol teucak dum inan, peunah hai, peunah hai. Peue teupeue? Hana. Ikei meunoe kujak u keudeh u Labuhan Haji. Ikheun lé teucak laén peugah-peugah, "Pak Cak, bangai." "Peue bangai?" "Keudeh u Labuhan Haji beukeuteupeue lé kah. Meunyoe reutak-reutak geutanyoe jak kon siuroe trok. Meubuleuen-buleuen han trok. Ikah budoe beungoh na keuh inoe, pajan ka kajak keudeh u Labuhan Haji." Icerita lé teucak nyan, "Hai cak-cak, deungoe beugöt. Ikei meunoe kuék Honda Pak Geuchik, lam bodi kumintu cukup kong. Pak Geuchik geubalap Honda 150 kilo Honda. Sijeuem siteungoh ka troh woe lam keunoe gampông." Teucak-teucak nyang panyang seumike watée nyan teuingat ni, "Oh, masôk akal, beutôi, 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 beutôi. Kupike kajak keudroe keuh. Meunyoe kajak keudroe hana kumeudeungoe ikei, meungoe punggong hana kudeungoe." Teucak-teucak laén nyang bong-bong mak hana patéh jih, ya wahé, "Peue toh nyan? Toh yue babeh enteuk tiga darah." Nabi meunan cit mak, Isra Mi'raj geupeujak lé Allah kon geujak keudroe. Jadi hana neh meunyoe buet Allah nyang peujak. Dan Nabi watée nyan sigohlom geujak mak geubri keukuatan lé Allah luar biasa, keukuatan badan, keukuatan teunaga. Luar biasa mak keukuatan anti angén. Teuga angén Teungku, teuga angén. Leubeh bak peudeueng tajam angén, teuga that. Han patéh si ék peusawat sigoe inan di Banda Aceh. Ék peusawat kheun bak awak-awak peutugaih peusawat, bak pramugari, ilôn bèk kapeuduek dalam. Pat si keuneuk duek, keuneuk mintô bak pintéh peusawat. Ikheun lé awak pramugari nyan, awak peutugaih peusawat, "Peue ka pungo droeneuh, Pak?" "Kah bèk kapeugah lôn pungo, nyoe urusan lôn." Ikat ju teulo sikrek bak pintéh peusawat, bak pintéh peusawat, ci mintô sigoe mak. Hana peujiôh ri ék Medan jeuet. Nyan mak watèe keuneuk po peusawat, watèe keuneuk po. Inan bak bandara meudepek, han trok deh. Pakon han trok Teungku, keukuatan tanyoe han itheun ngon angén. Itheun keukuatan ék tamat taloe, nyoe badan mandum hanco ditempa lé angén mak. Kreueh keukuatan angén di ateueh. Makajih keuh hantom teu'eu peusawat teuhah nyan teuhah mintô, teuhah jeundela keuh hana. Cit meujeundela hana, jeundela meunan sagai ibu kaca. Han jiboh phah nyan, maté nyan. Hana teuka dan na neumiet cirét teuk hana beuteupeue, kaya buka geuh jih meutu'oh lhèe toh, nyan keudeh uyueb tumpok mandum. Itamong angén. Teuga angén peusawat.